ayisiphakamisi kasi emora esamora Alright, masithathe lithuba bethunana sizibulisele siyimikhulu Productions all the way from Cape Town. Silapha eSamora Machel namhlanje kwe Weltevreden Clinic. Likhona ke iphulo elenziwayo ke apha eClinic nguspa bambisene ke no ubuntu bethu le Soup Kitchen. But ke sawuva banzi ngoTamziwe Mr Nzuzo nonguye ke organizer noba ngaba kubekho eliphulo namhlanje. Mr Nzuzo, namhlanje kwenzeka ntoni tata? Ndabona kusisiphithiphithi abantu bagcwele lapha ekliniki. Kwenzeka ntoni tata? Enkosi kakhulu, mandizibulisele kubabukeli kwindawo ngendawo ababukele kuzo, ndizibulisele nakuwe Pastor AB. Thank you so much kokucala kuwe Bhutimani ukuthi umane ubonisa iworld ukuthi kwenzekane eSamora Machel. Yes, silapha eWeltevreden Clinic which is eSamora Machel. Siyavuya ke siyazinca ngephulo eyela la khona bhuti ngoba uthole spa sayesathi sayocela kubhutbulelana into yoba sinqonele into yoba eklisi kubekho iSoup Kitchen eranayo apha eclinic eSamora Machel because uyofumanisa into yoba abantu bahleli bhuti njengoba behleli nje ufumanisa uba bahleli hours ezininzi. Uyayibona abanye ufumanisa xa besuka ezindlini abanako nokugutya. Uyayibona now ke ngoku felt that no at least masincede ngokuba siyalandela uphulo kwi-email sesabhalelwa yiclinic yalapha. Sithi big up kakhulu kukuthole ngoba benze umsebenzi omhle kakhulu. Big up nakomama abaphekayo le soup. Iphekwa pha kwaSpa bhuti. Iphekwa pha kwaSpa, iphekwa ngoSamantha nomama uNojaholo. Ndiye nda-eda ke ngoku amavolontiya amabini asuka kubuntu bethu organization yethu endayifoundayo. Ndifounder noSive Mcunukelwa nokubonga Mepheni noWendy Khonco. Ngoku akasengoWendy Khonco ubizwa kuba ngoAsimanye Nzuzo inkosikazi. Saye sanalo phulo ke lobuntu bethu saqala neSoup Kitchen ke ikhona neyarana ke nayo ecaleni njengoba siphaka apha kuyaphakwa nangapha kolacala for abahlali. Now ke ngoku silapha ke siyapusha bhuti man, sithi pick up kakhulu kubo kakhulu basincedile. Besiphaka namhlanje siphaka umvulo uLwesithathu uLwesihlanu and singacela ke ngoku nabantu abaze ekliniki baze nezikhaftini ngoku. Uyayibona ngoba senqongophala asinazo sponsorship for i-containers. Uyabona xa ke ngoku banosiphathela isikhaftini ngomvulo uLwesithathu uLwesihlanu sisana lo mandla ukhisa kwezontsuku. Ngokwenumbers enizibonayo zabantu abalapha eclinic abaze kwi-Soup Kitchen abazokhongozela isoup, ingaba mhlambi ihamba njani? Abahlali inani liyelanda baye banda because ngosebesuka naselokishini beze ayisingaba sifika belapha ekliniki. So nathi ke siyayivuyela loo nto leyo, so which is senza into entle ekuhlaleni kwethu. So ke ngoku njengoba senza into entle nje nabo ke bayasikhuthaza because asirhwanqulani nabo bayafola then sibaphakele and then xa singazuba nayo into siye size sizoreporta like xa kunethayo asina shelter apho sithi siphakela khona. So siza kwa early apha ekliniki and then batsho ba-adreselwe into ba kuyanetha so asizokwazi. So singayizisa ke xa sine-shelter. Gama lam ndinguLelethu, ndisuke ebuntu bethu. Bendilivolontiya epolice station ngoku ndilapha eSpa ndivolontiya khona. Siyapheka phaya sibuye sibachazela abahlali uba mabazophaka ekliniki. Bonke nasekliniki baphume bazophaka. Alright, apha ecaleni kwam ke ndikunye ke nosisi naye oye waxhamla kule Soup Kitchen eyenziwayo namhlanje. Sawukhe sive kuye kuba ngaba eliphulo lizisiweyo apha ekliniki. Uziva njani na? Sisi wam, sithe nabani phofu kokuqala? Thetha noSisi Lira.
Ndiye ndavuya kakhulu xa ndimane ndibone sisibonelelo se-soup kitchen apha ekliniki. Sisiphethe kakuhle kakhulu singabahlali nabaguli abathi bangene apha ekliniki. And then nathi singonobhizinesi bezitendi apha ngaphandle liyasinceda ngoba siza kwangoko singekatyi oko besigqibele ngepapa. Ofishi kungathengwa ke ngoku sisokola ufumana nezo randi zamagwinya. But ke ngoku uthole uyasinceda ngoba ngoku sizawutya which is noba phaa ngofo singafumana ama-apile ke ngoku sesihluthile sisibonelelo. Siyabulela bethuna kakhulu ngenkxaso ye-soup kitchen apha kule kliniki yase-Velta Freden. Sisi wam, eliphulo le-soup kitchen lizisiwe apha eVelte niliziva njani nina ningabahlali? Sonwabe kakhulu kalosana. Kaloku siye size apha ekliniki. Ikliniki ithatha ixesha uba mhlawumbi sihoyakale mhlawumbi uthi une-appointment mhlawumbi ka-9 uyophuma ngo-3 ube ulambe nolamba ungenayo nemali. Iyasinceda kakhulu. Sithi silambile ifike yona sifike sifole sitye. So ukhona umahluko noko ewenzayo? Awukhona umahluko uziqonda sisayonqena ekliniki besikade siyilova but ngoku asilove nolova. Yinto linenqanisayo ukuze ekliniki kulamba ufole ixesha elide okanye kwenzeka ntoni? Kulamba sometimes ube ungenayo nemali. Uze ekliniki ungenayo nemali eqaphela uba Yambulela ubuntu bethu noSipa inhle kakhulu into abenzileyo uSipa akhule. Azibonakalise ebantwaneni bethu zibonakalise into enhle kakhulu. Wenze kakuhle kakhulu siyabulela. Eliphulo ndiyalibona liyanceda kuba basitopa sekukwezi ezinye izinto nabanye xa nilambile sinohambe nothanda into ezilimakwenu zisani apha nizawutya nihluthe nibulele emveni koko. Thank you. Utyiwa mahala apha ithengiswa le soup le? Nditshoyo kaloku bayeke umoshe emakhaya. Ndiyavuya kakhulu ke lolu phulo lilapha lesuphu apha kwaSpa. Apha kwaSpa okoqala mina kuqala ndinomntana olapha utya i-treatment. So le suphu yalapha kwaSpa imnceda kakhulu, iyabanceda abahlali before because abanye baphuma ezindlini bengatyanga xa ifika apha akwazi into bafumana into aselipilisi. So sithi phambili kuSpa phambili sizawuqhubeka nathi singabahlali simsupporta nothi siye koGoli nothi siye kwezinye ishop ekhona uSpa esisupporta ngephulo elihle kangaka. Siyavuya kakhulu nami ndivile isuphu imnandi kakhulu lesuphu iphekwa apha imnandi kakhulu. So siyabulela kuThole, qhubeka Thole phambili. Phambili ke Thole, phambili ke Tamzi, ubuntu bethu enkosi kakhulu siyabulela.